Proze pour protez Grand Police in konmanse. Se sosyete non-gouvernmantal Marine Conservation Society of Seychelles ki pe antreprann sa proze avek sipor Minister pour Lanvironnman, Lenerzi avek Sanzman Klima. Zot ti zwenn avek bann zabitan Takamaka e lezot dimoun konsernen pour donn plis detay lo sa proze. Sa ti pandan en rankont yer kot Sant Kominoter Takamaka. Sete an Avril lannen pase ki Konsey Minis ti deside ki Grand Police i devret vin en landrwa ki ganny proteze. Sa ti apre ki en group aktivis ti fer petisyon pour anpese ki okenn devlopman i arive Grand Police, swivan rapor ki ti pou annan serten devlopman touristik ki ti pou ganny fer laba. Apre desizyon Konsey Minis pour fer ki Grand Police i reste proteze, in annan resers ki'n ganny fer lo sa landrwa. Se Marine Conservation Society, MCSS, ki'n fer sa resers e ki pe osi antreprann proze pour protez sa landrwa. This is one of the last wilderness areas in the Inner Islands. It's been off limits to the general public for 30 plus years. And so the biodiversity there is very, very special indeed. MCSS, ansanm avek Minister pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima, ti zwenn bann zabitan Takamaka ek lezot dimoun konsernen avek sa proze pour zisteman donn zot plis detay lo la. Pandan sa rankont, reprezantan Minister Lanvironnman in dir ki malgre sa landrwa i en propriyete prive, proze proteksyon Grand Police i kontinyen. Me, eski piblik pou ganny akse avek sa landrwa apre ki tou in finalize e Grand Police i ofisyelman ganny deklare konman en landrwa proteze? As a protected area and especially as a very important turtle nesting beach, there will be controls on what activities can happen there. The beach will probably be closed at night so that the green turtles that nest at night will not be affected. But access to the beach will be maintained as a protected area. As a private area, as private land, there is no guarantee that access will have been maintained. So it's one of the benefits. And the other big aspect for us is that this project, the end of this project will be how this protected area is run and how it's managed. And it's going to be the first of the new types of protected area which will be run under a co-management scheme. Eski pou annan sekirite pour ede anpes aktivite vandalizm dan sa landrwa? I would love to say that yes, we've got security guards going in tomorrow, but that's not the case. Once the area becomes designated as a protected area, then through the ministry, the ministry is able to take whatever steps are necessary to maintain its protected area status. So there would be rangers who would be there during the day, and there would be security staff who will be there during the evening. So yes, it becomes a protected area, not just a park, not just a, this is an area that's been designated, it would have to be managed properly. I ankor annan prosedir ki pe ganny fer avan ki finalman Grand Police i ofisyelman vin en landrwa proteze. Ziska sa moman i arive, kwa ki pe ganny fer pour redwir vandalizm dan sa landrwa ki byen ganny frekante? The minister possibly could step forward, and although it is not within the current Protected Areas Act, he could ask for it to be declared as an interim protected area. There's no designation as such under the current Act, but there's nothing in it that says that he can't do it. And so we're kind of hoping that meetings like this and the support that we're getting through the press and through the media will say that, yes, this does need to be done. Yes, it's going to take a few months to get all of the paperwork finished and all the assessments done, but in the meantime, we've got to stop the vandalism. Grand Police i ganny konsidere konman en landrwa avek pli gran lanmar lo Mahé. Avek en lanvironnman sen e plizyer lespes andemik, i osi en landrwa ki atir bokou viziter. Sa i parmi bann rezon ki bokou i anvi prezerv li. Reprezantan sorti dan bann leta zil Losean Endyen pe konsider etabli en sistenm santral pour zot stok e servi liquid natural gas, LNG, ansanm pour prodwi elektrisite a en kou pli bon marse. Sa bann reprezantan sorti Madagaskar, Moris, Komor, La Réunion avek Sesel ti boner pandan lasemenn rankontre dan en konferans organize par Minister Lanvironnman, Lenerzi avek Sanzman Klima an partenarya avek Labank Devlopman e Komers pour Les e Sid Lafrik pour diskit lo sa size. Sa rankont 2 zour ti pe fer kot lotel Eden Bleu. Sesel i en pei ki depan 99.5% lo karbiran enporte ki sorti dan delwil brit ki koni konman heavy fuel oil pour son konsonmasyon lenerzi. Pri sa sours lenerzi parey dyezel i enn ki pa stab e souvan ganny afekte atraver bann devlopman politik e ekonomik dan lemonn. Sa i sours lenerzi ki PUC i servi dan son bann zenerater pour prodwi elektrisite. Bann karbiran ki sorti dan delwil brit i osi move pour lanvironnman, kot dapre syantis i pe kontribye pour fer tanperatir lo later vin pli so. E fas avek sa sitiasyon, bann leta zil dan Losean Endyen pe rod en lot alternativ, kot zot pe mazin servi gas natirel, koni konman liquefied natural gas, LNG, ki pli bon pour lanvironnman e pli bon marse. Zot pe mazin fer vini sa kalite gas an gran kantite e etabli en landrwa pour stok li ki ava benefisye zot tou. Bann reprezantan Madagaskar, Moris, Komor, La Réunion ek Sesel ti rankontre isi a linisyativ Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima e Labank Komers e Devlopman pour zisteman diskit lo ki mannyer pour realiz sa linisyativ. We hope that during this meeting, we will be able not only to look at what this solution and initiative could deliver in terms of energy, but also how do we design it? How do we construct and operate bulk energy, LNG carrier, receiving and floating storage regasification units? Where do we put them? Which Indian Ocean countries can offer solutions to others? How do we work as a region so that we get a network that can supply services to all the countries and that can help us all collectively transition away from very expensive heavy fuel oil and coal and wood, particularly in Comoros, where the forests are practically gone because of the use of wood for fuel, so that we can all produce greener energy while reducing electricity prices and enhancing energy security. Sesel, dapre kalkilasyon ki lotorite in fer, i pou bezwen 100 tonn LNG par an e i pou bezwen rod en landrwa kot i pou stok sa karbiran. Ordinerman, LNG i vin dan laform likid e apre i ganny konverti dan en gas pour servi dan bann zenerater elektrisite. Parey tou proze ki ou annan lobzektif pour redwir pri, i pa osito sa, ou pa pou vwar li osito, konman ou enstal tou keksoz, demen bomaten pri i desann, non. Ben, i annan byensir ou envestisman ki ou met ladan, i pou pran en letan kot ou pou bezwen arive ki sa lenvestisman ou break even, epi ou konmans ganny sa benefis pour lepep Seselwa. E i pou pran en pti pe letan, byensir, i pa pou demen bomaten. E se pourkwa ki nou, kot minister osi, partner avek PUC, nou fer sir ki ler nou lans dan nou da proze, nou fer li byen e ki de mannyer ki pa vin en burden lo pei. An servan LNG, bann pei zil dan Losean Endyen i swete ki sa i ava ede dan proteksyon lanvironnman. E isi Sesel, sa pou en prosesis ki pou vin gradyel. Ler ou annan en proze parey, ou pa discard tou bann zenerater ki konmela pe donn nou en bon servis. Be ou bezwen met li an standby, ki gradyelman, ek bann plan ki nou annan a lavenir, nou kapab fer zot enn par enn, me toutfwa ou bezwen annan zot lo standby. Akoz si i ariv en problenm avek sa plant, sa proze LNG, be ou bezwen annan en rekour kote ou switch. E vwala, kot sa bann zenerater pou toultan enportan pour nou. E lefet ki bann gran sours LNG in ganny dekouver Madagaskar, Mozanbik, Latanzani e Qatar, parmi lezot, sa i ava permet bann parti konsernen annan en swa lo kote zot pou fer vini sa kalite gas. Delegasyon minis Morisyen ki ti pe asiste konferans gas LNG ki'n fer Eden Bleu ti vizit Prezidan Danny Faure State House Vandredi apremidi. Sa delegasyon ti dirize par Depite Premye Minis Ivan Collendavelloo, ki osi Minis pour Lenerzi avek Litilite Piblik. Sa de lezot minis ki ti pe akonpanny Depite Premye Minis Morisyen, Msye Ivan Collendavelloo State House, ti Msye Nandcoomar Bodha, ki Minis pour Lenfrastriktir Piblik ek Transpor lo Later, e Msye Ashit Kumar Gungah, ki Minis pour Lendistri, Komers ek Proteksyon Konsomater. Sa rankont ti deroul dan prezans Minis Wallace Cosgrow, ki responsab pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima. E ozordi mon'n vin zwenn Prezidan avek mon de koleg minis pour nou, premyerman, nou repran kontak, parski kanmarad Prezidan Danny Faure, en kanmarad personnel ek mwan. E donk, mon byen kontan mon retrouv li. E nou diskit osi ki nou pou arive lo gaz natirel e tou bann lezot size ki nou annan an komen. Sa size lenerzi, sirtou an sa ki konsern litilizasyon gaz LNG oubyen gaz natirel pour prodwi elektrisite, ti byensir domin sa rankont. Sesel in ganny en bon linisyativ ansanm avek Labank Trade and Development pour nou get ansanm tou bann pei Losean Endyen. Nou get en kou ki mannyer nou kapab evolye pour nou aret servi petrol, dyezel, sarbon pour nou fer nou lelektrisite e ki nou rod entrodwir liquefied natural gas, setadir gaz natirel dan nou pei. Li pa fasil, sakenn nou'n fer nou travay separeman, e la ti gran moman pour ki Sesel, Moris, Komor, Madagaskar, menm La Réunion, nou sey get en kou ki mannyer nou pou al devan. Nou'n ganny en bon atelye de travay pandan 2 zour. Nou'n entans, nou'n travay e nou'n sey debous lo en konsansis. E la, byensir, nou pou swiv par en lot reyinyon dan en mwan, kot nou pou get dan le detay ki mannyer nou fer sa. Lekel vreman sa Labank Afriken pour Komers ek Devlopman? Si ou mazinen, li menm ki'n finans Eden Island. Se en labank byen etabli, ki travay byen. So headquarters rezyonal, li trouv Moris, me li travay bokou dan Losean Endyen, bokou partou. Li ena, li dan Nairobi, li dan Madagaskar, li dan Sesel, evidaman. Donk, se en labank byen aktif, en labank afriken pour Lafrik, pour ki nou kapab fer devlopman Lafrik tre vit, tre rapid. Nou pe travay lo la, lo gaz natirel, nou pe lans nou progranm lenerzi renouvlab, byensir, soler sirtou. E mon trouve Sesel osi pe kontinyen dan sa lanse la, bann wind farms, bann solar farms, tousala. Me nou pou bezwen dan larezyon, parski soley napa manke kot nou. Donk nou kapab servi li byen. Lide se ki kan nou met tou bann pei ansanm, lerla kapab fasilman aste an bulk, donk a ganny en meyer pri. E dezyenmman, kapab o nivo fret, kapab osi donk diminye bann kou. Epi se ki ekstrememan enteresan, se pandan sa 2 zour la, in vreman montre nou ki mannyer kapab realiz le proze, e sirtou ki bann zizman ki ena ozordi. Qatar se, par egzanp, le pei le pli gran fourniser, me i paret byen ozordi ki dan larezyon kot nou ete, setadir avek Mozanbik, Tanzani, e byento Madagaskar, ena bann rezerv ekstraordiner ki petet parmi le pli gran rezerv o monn e ki pou donn donk en garanti, en permanans de supply pour omwen 20, 25 bann ane. Donk pour nou, sa vedir se en proze a lon term e ki ozordi li paret ki li toutafe realizab avek bann fourniser lokal, bann fourniser ki la deza, epi tou le potansyel de larezyon. E sa konferans la, donk, in byen highlight sa. E aprezan, annan en nouvo fasilite kot bann biznes i kapab lwe pour fer servis repar bann diferan masin e lezot lekipman abor bato. Sa i en sant enzenyer lamarin lo Ile du Port. Sa fasilite ti ouver ozordi par Minis responsab pour por avek lamarin, Didier Doglé, a lokazyon 14yenm laniverser Lotorite Por. Seremoni louvertir sant enzenyer lamarin ti konmans par en lanmes prezide par Per Roger de Commarmond, dan prezans Minis responsab pour por ek lamarin, Didier Doglé, ek Chairman Board Lotorite Por, Paul O'Doull. Dan son ladres, Minis Doglé ti dir ki Por Victoria i enn parmi bann por ki pli byen ganny zere dan larezyon e i swete ki Sesel i reste lo sa nivo. Tre enportan, nou tou nou konnen ki nou bann por pe devlop tre vit e i annan en kantite lentere pour envestir dan bann fasilite, osi dan bann aktivite lye avek por. E lavites ki nou, nou bezwen al avek, pli an zour i pe vin pli, demann i bokou pli for, e alor, por li menm, depi son board avek management, nou bezwen step up pour nou kapab delivre sa ki pei i bezwen. Zanmen deza annan sa kantite presyon ki annan lo por dan lepase. Mwan menm, mwan, sak fwa mon al lo por, mon ganny en sok, sa kantite container ki annan laba. Se Minis Dogley ki responsab pour por ek lamarin ki ti devwal plak sa nouvo sant enzenyer lamarin e ouver li ofisyelman. Sa sant i en proze Lotorite Por. In kout 10 milyon roupi e se lakonpannyen konstriksyon Ascent ki'n fer sa travay. Sa sant i kouver en siperfisi 2500 met kare e in pran 11 mwan pour konstri. I pou ganny servi par bann lakonpannyen ki enterese pour fer servis bato, parey pour repar moter elektrik, rado ek radar, zis pour nonm enn de. Sa i avek bi deservi lendistri lapes ek navigasyon an zeneral. I annan 11 plas ki'n pare pour lwe, sakenn i mezir 95 met kare e sak met i kout 150 a 200 roupi. Plizyer lakonpannyen in montre lentere. Msye Odoul i dir, si i annan demann, zot pou konstri ankor enn sa fasilite e zot in fini bidzete pour sa. Bann dimoun, par egzanp, ki repar bann rado. En bato i bezwen pas son tes navigasyon tou le 2 an pour son rado. En rado i bezwen ganny reouver, reasanble, rethyeke, rekole si neseser, e ou annan en konpannyen ki enterese fer sa. Ou annan en lot konpannyen ki enterese repar bann moter elektrik. Dan en bato ou annan plizyer kalite sa. Par egzanp, ou annan en konpannyen ki enterese fer sa bann reparasyon. I a tir en moter lo en bato, i a anmenn la, i a rewind, i a fer tou sort keksoz, i a refer. I annan konpannyen ki enterese fer radar, bann radar bato. Tousala, zot, i annan ki'n met zot lentere e ki'n demande pour zot fer. Se sa kalite konpannyen la ki nou pe target. Konman parti sa selebrasyon legzistans Lotorite Por, SPA, 12 travayer ki'n travay avek sa lotorite pour plizyer lannen e ki ti osi travay avek Departman Por ek Lamarin avan ki sa lotorite ti ganny kree, ti ganny rekonpanse pour zot devouman ek tan servis. Ti annan pri pour bann ki'n fer 10 an, 15 an, 20 an, 30 an e 40 an servis. Msye Etienne Gill, ki ti ganny rekonpanse pour 40 an tan servis, ti konmans travay kot por le 6 Fevriye 1978 konman en drayver e messenger. Apre sa, in ganny promosyon, in okip plizyer pos, par egzanp, pandan 27 an, in en store clerk, apre en storekeeper, e depi 2011, i pe okip pos senior piermaster lo por lapes. Dan sa bann letan, ler ou dir por, tou dimoun ti konnen pour dir por, the main gateway. Me mwan osi, mwan, dan mon leksperyans, pour mwan, mon dir, mon desann, mon al gete ki mannyer i ete, mon donn lanmen, kontribye pour fer mon pei vin koumsa. E mon pa'n regrete osi ditou. Pour mwan, mon santi mwan, mon'n byen fer, mon'n byen travay. Mon kontan mon lakonplisman ki mon'n anmennen. Ziska konmela tou, en. Akoz ziska konmela, la mon ankor pe travay. Byento lannen prosenn, mon bezwen les plas pour sa ki pli zenn. Chairman Board Lotorite Por, Msye Paul Odoul, i demann bann travayer Lotorite Por pour kontinyen siport vizyon sa lotorite, pour ki ansanm zot ava akonpli bokou plis. En Malgas in ganny kondannen 8 an prizon pour enport drog eroin dan pei e en zonm Seselwa in ganny kondannen 3 an prizon pour trafik drog eroin. Lakour Siprem ti rann zizman dan sa de ka semenn pase. Mardi pase, le 9 Oktob, Lakour Siprem ti kondann Eric Jocelyn Dijoux, en Malgas 47 an, 8 an prizon pour enport 930 gram eroin. Eric ti ganny arete lo erport Mahé letan i ti debarke aswar le 20 Avril sa lannen lo en vol Air Seychelles sorti Madagascar. Se zofisye Biro Kont Drog, ANB, ki ti aret li avek led zofisye imigrasyon ek ladwann. Letan ki'n fer an rimann pour ganny dedwir lo sa santans 8 an prizon. Dan en lot ka ki ti rann zizman Lendi pase, le 8 Oktob, Lakour Siprem ti kondann Elvis Juniorville, en zonm 34 an ki reste Grand Anse Praslin, 3 an prizon pour lofans trafik drog eroin. 15.73 gram eroin ti ganny trouve dan son posesyon letan i ti ganny arete le 12 Septanm lannen pase kot en lakaz dan distrik Au Cap par zofisye NDEA sa letan. Apard sa drog ki ti ganny trouve dan son posesyon, ti osi annan bann diferan biye an roupi e osi an deviz etranzer. An tou, ti annan 351 900 roupi, 30 656 dolar e 775 ero. Ti osi annan en liv ki gard rikord bann tranzaksyon, en pti balans nimerik ek en kannif. Lakour in donn lord ki sa larzan ki'n ganny sezi i al dan kof Leta, letan ki'n fer rimann pour ganny dedwir lo sa santans 3 an prizon. E se la osi ki nou termin bilten nouvel. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.